מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף י"ד עמוד ב'. לאמיר נעמען דף י"ד עמוד א' די לעצטע זעקס שורות. אמר שמואל זאגט שמואל, קטן הנולד במועד, מותר לגלח במועד. האסט געהאט א baby וואס איז געבוירן אויף יום טוב, זאלסטו וויסן קומט חול המועד מעג איך שערן דאס קינד'ס האר. דאס הייסט די קינד איז יעצט פריש געבוירן, למעשה איז געבוירן מיט לענגערע האר, און ס'שטערט דאס קינד, דאס קינד איז זיך מצער דערפון. וויל איך קומען און שניידן האר פון אזא סארט קינד. און לכאורה האסטו קלערן איין מינוט. די משנה געבט מיר א קלארע ליסט ווער מעג זיך גיין שערן, ואלו מגלחין, ווער, יוצא מבית האסורים, שביו, קומט פון א ווייטן וועגן, א גאנצע ליסט וואס די משנה געבט אונז. די baby איז נישט געווען א חלק פון דעם, איז אפשר דא א צד צו זאגן okay, דאס קינד איז יעצט געבוירן, ער איז נישט א חלק פון די ליסט, ווילסטו שניידן זיין האר קען איך נישט. און אויף דעם זאגט שמואל זאלסטו וויסן מען קען יא. שאין לך בית האסורים גדול מזה. ס'נישט דא קיין גרעסערע בית האסורים גדול מזה. דאס קינד איז געווען במעי אמו ביז יעצט, האט דאס קינד דאך נישט געקענט גיין, מען האט נישט געקענט שערן די האר פון אזא סארט קינד. און אויב אזוי זאלסטו וויסן, דאס צוגעגליכן צו איינער וואס איז יוצא מבית האסורים, און אויב אזוי מעג מען שערן די baby 'ס האר. אבער פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, פון דעם מימרא פון שמואל זעה איך זייער קלאר, במועד אין, דווקא ווייל דאס קינד איז יעצט געבוירן אויף מועד, האב איך נישט געהאט קיין ברירה פון פאר יום טוב, מעג איך עס גיין שערן יעצט. אבער מעיקרא לא. אבער אויב לאמיר זאגן דאס קינד איז געבוירן שוין א שטיק צייט פאר יום טוב, כ'האב געהאט צייט פאר יום טוב, כ'האב געקענט פאר יום טוב שערן דאס קינד, למעשה כ'האב עס נישט געטון, איז נישט דא די היתר צו זאגן אה אה א מינוט ס'איז א baby ס'איז פריש געבוירן, יא ס'איז אפאר טעג אלט, ניין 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 דאס גייט נישט. שמואל'ס היתר איז נאר אויב ס'איז געבוירן אויף יום טוב אליינס, פאר יום טוב האב איך נישט געקענט שניידן די האר, ווילסטו יעצט קומען זאג איך okay, דו מעגסט עס טון, ואין לך בית האסורים גדול מזה. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, מתיב רב פנחס, פרעגט רב פנחס, די חילוק וואס דו מאכסט מיר ווען דאס קינד איז געבוירן, פאר יום טוב נעשה איז אסור, אויף יום טוב איז דאס מותר, שטימט דאס טאקע? פרעגט ער אזוי, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, כל אלו שאמרו מותר לגלח במועד, מותר לגלח בימי אבלו. די ברייתא איז מחדש און די ברייתא זאגט אונז, ווען ס'קומט צו ימי אבילות, ווייסט דאך יעדער איינער אז ס'איז אסור לגלח, מ'טאר זיך נישט גיין שערן. יעצט ווי ווייס איך ווער יא און ווער נישט? זאגט מיר די ברייתא זייער לייכט, קוק צו חול המועד, יעדער וואס חול המועד מעג ער זיך שערן, מעג ער זיך אויך גיין שערן בימי אבלו. דאס הייסט אזוי, אזוי ווי חול המועד האסטו געזאגט איינער וואס איז געווען אונטערוועגנס האט זיך נישט געקענט שערן ביז יעצט, איינער געווען פארכאפט, איינער געווען אין תפיסה, האט זיך נישט געקענט שערן ביז יעצט, יעצט חול המועד קומט אהיים קען ער זיך גיין שערן. די זעלבע זאך איז אויך בימי אבלו. דער מענטש וואס האט געהערט אונטערוועגנס איינער פון זיינע זיין קרובים זענען אים געשטארבן. דער מענטש וואס איז געווען אין בית האסורים. ער איז געווען פארכאפט. פארדעם האט נישט געקענט שערן. למעשה יעצט נישט געווען קיין chance, ביז ער קומט יעצט ארויס. יעצט איז ער אנגעקומען. זאגט איין מינוט, רבי דו ביסט אבל, וועל איך זאגן קענסט זיך נישט גיין שערן? און אויף דעם זאג איך ניין ער מעג זיך יא שערן. וויבאלד פארדעם האט ער זיך נישט געקענט שערן, ער איז געווען אונטערוועגנס, ער איז געווען פארכאפט, ער איז געווען אין א תפיסה, אדער די אלע אנדערע פעלער וואס די משנה ברענגט אונז, זאלסטו וויסן מעג די אבל זיך גיין שערן. דאס הייסט די כלל איז, כל אלו שאמרו מותר לגלח במועד, מותר לגלח בימי אבלו, איז אויף זייער אבילות מעגן זיי זיך אויך גיין שערן. זאגט ער אזוי, קומט רב פנחס און ער מאכט דא א דיוק, קען איך אבער מדייק זיין, הא אסור לגלח במועד, אסור לגלח בימי אבלו. דאס הייסט אויב אזוי, אז אבל קוקט אייביג אויף חול המועד, אויב אזוי, אזוי ווי דער וואס איז מותר אויף חול המועד מעג עס אויך מאכן בימי אבלו, איז עס אויך דער וואס איז אסור בחול המועד, דארף זיין אסור בימי אבלו. און אויב אזוי לאמיר זען צו דער כלל שטימט. אויף דעם זאגט ער קוק אהער, ואי אמרת קטן אית ביה פלוגתא, אויב ביסטו שמואל גערעכט וואס דו זאגסט דא, ביי א קינד דארף איך מחלק זיין ווען דאס קינד איז געבוירן, פאר יום טוב איז עס אסור, אויף יום טוב דעמאלטס איז דאס מותר, נמצאת אבילות נוהגת בקטן, לאמיר מאכן דעם חשבון. און זיי האבן געזאגט אזוי, אויב דאס קינד איז געבוירן פאר יום טוב, מעג איך אויף חול המועד נישט גיין שערן, לאמיר דאס אריבערנעמען צו אבילות, אויב דאס קינד איז געבוירן פאר אבילות און יעצט איז געווען אבילות, קומט אויס מעג מען דאס קינד נישט שערן אין אבילות. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, דאס קינד דארף טראגן אבילות, און וויבאלד ס'איז געבוירן שוין א שטיק צייט פארדעם, יעצט בימי אבלו קען ער זיך נישט גיין שערן. דאס הייסט די קינד האט דיני אבילות, און אויף דעם טענה'ט רב פנחס דאס איז נישט אמת, והתניא מקרעין לקטן מפני עגמת נפש. אונז האבן געלערנט אז די גאנצע דין פון קריעה, מען רייסט קריעה פאר א קינד, דאס איז נישט ווייל די קינד האט דיני אבילות, די קינד קען מאכן וואס ער וויל, ער דארף נישט האלטן דיני אבילות. ס'איז נאר וויבאלד מענטשן קוקן עס צו, און מענטשנ'ס הארצער ווערן דאך צעריסן, מען זעט א קליינע יתום, מען גייט אים רייסן קריעה, האט פארלוירן זיין מאמע, האט פארלוירן זיין טאטע, א געשוויסטער, האט מען גאר שטארק רחמנות אויף דעם, הייבט מען זיך אן צו צעוויינען, איז דאס א כבוד המת, און פאר דעם רייסט מען אים קריעה. און בעצם ער האט נישט קיין דין אבילות, און אויב אזוי קען ער זיך גיין שערן אויכעט. און אויב אזוי פרעגט ר' פנחס, לכאו' די כלל וואס דו האסט מיר דא אוועקגעשטעלט שטימט נישט. דאס הייסט וויבאלד דו האסט מיר דא געמאכט א חילוק, דו זאגסט מיר אייביג אבילות קוקט צו יום טוב, און ביי יום טוב מאך איך א חילוק איז דאס געבוירן פאר יום טוב אדער אויף יום טוב, און אויב עס איז געבוירן פאר יום טוב זאגסט מיר אז עס איז אסור צו גיין זיך שערן, קומט דאך אויס אויך ביי אבילות פאר די קינדער זיין אסור צו שערן, ווייל דו מאכסט מיר א כלל, אלע הלכות ביי חול המועד נעם איך אריבער צו מיין אבלו. און אויב אזוי לכאורה דאס שטימט נישט ווייל א קינד האט נישט קיין אבילות. און פאר דעם טענה'ט ער לכאורה די חילוק וואס דו מאכסט מיט ביי די קינד ערב יום טוב געבוירן אויף יום טוב מעג ער זיך יא שערן מעג ער זיך נישט שערן דאס איז נישט אמת. איז אמר רב אשי זאגט רב אשי מי קתני הא אסורין זאגט רב אשי די רב פנחס פרעגט אזא קשיא ווייל דו האסט גענומען א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר יעדע היתר וואס איך האב חול המועד נעם איך אריבער צו צו אבילות אויכעט און שפעטער האסטו געמאכט א דיוק וואס די דיוק זאגט אה אבער אויב אזוי יעדער איינער וואס איז אסור אויף חול המועד איז אויכעט אסור בימי אבלו און יעצט הייבסטו אן פרעגן קשיות. דער דיוק, דאס איז גאנץ א חידוש געווען, דאס האסטו מיר צוגעלייגט, און פאר דעם זאגט ער, דער דיוק איז נישט אמת. דילמא יש מהן אסורים ויש מהן מותר. דאס הייסט צו זאגן אזוי, די חלק וואס די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן, יעדער איינער וואס בימי חול המועד מעג ער זיך גיין שערן, האט אויך דעם היתר בימי אבלו, דאס איז אמת. דער דיוק וואס דו ווילסט יעצט גיין מאכן, הא אסורין, דאס איז נישט אמת. ס'איז דא אזעלכע וואס חול המועד זענען אסור, ווי למשל דער baby, ער איז געבוירן פאר יום טוב, האט זיך געקענט שערן, איז זאלסטו וויסן חול המועד מעג ער זיך נישט גיין שערן, אבער די דינים גייען נישט אריבערנעמען צו בימי אבלו, ווייל א קינד בימי אבלו איז נישט קיין שום פראבלעם ער קען זיך שערן, ווי די ברייתא זאגט אונז, מקרעין לקטן מפני עגמת נפש. און פאר דעם זאגט ער, וואס שטייט דאס לאז שטיין. דאס הייסט דאס קענסטו נישט ארומשפילן מיט דעם און דאס איז טאקע אמת. יעדע היתר פון חול המועד גייט אריבער אויך צו אבילות. אבער גיי מאכן א דיוק, דער דיוק קלאפט נישט, דו קענסט נישט מאכן דעם דיוק, ווייל ס'איז אנדערשט, ווען ס'איז אסור בחול המועד מיינט עס נישט אז ס'איז אסור בימי אבלו, און פאר דעם ביי די קינד בימי אבלו איז ער מותר, מה שאין כן ביי חול המועד דעמאלס איז ער אסור. אמימר ואיתימא רב ששת בריה דרב אידי מתני הכי אביסל אנדערש געלערנט דער שטיקל, און ער זאגט אזוי, אמר שמואל פארקערט שמואל זאגט אונז, קטן מותר לגלחו במועד, לא שנא נולד במועד ולא שנא נולד מעיקרא. זאגט ער אזוי, פארקערט, פונקט פארקערט ווי מ'האט פריער געזאגט. זאלסטו וויסן דער קטן, ס'איז מותר פאר אים, קען זיך גיין מגלח זיין אויף יום טוב, סיי געבוירן אויף יום טוב, סיי געבוירן פון פאר יום טוב, מאכט נישט אויס ווען די קינד איז געבוירן, א קינד, א baby מעג מען אייביג שערן. איז אמר רב פנחס זאגט רב פנחס, אה איך האב א ראיה צו דעם, איך בין מסכים איך האב א ראיה צו דעם, זאגט ער אזוי, אף אנן נמי תנינא אונז האבן אויך אזוי געלערנט, ווייל אונז האבן געלערנט כל אלו שאמרו מותר לגלח במועד מותר לגלח בימי אבלו, אונז האבן געלערנט יעדער איינער וואס מעג זיך שערן אויף חול המועד, נעם איך אריבער די דינים צו בימי אבלו, און פאר דעם די גאנצע ליסט פון די משנה געבט מיר, ואלו מגלחין, אה זיי אויך מעגן זיך גיין מגלח זיין בימי אבלו. און יעצט קען איך מדייק זיין, הא אסורין לגלח במועד, אסורין לגלח בימי אבלו. און פון דא גיי איך יעצט מדייק זיין, אבער יעדער וואס האט א איסור צו גיין זיך מגלח זיין אויף יום טוב, האט אויך אן איסור צו גיין זיך מגלח זיין אויף אויף בימי אבלו. און אויב אזוי, יעצט שטימט עס זייער גוט, לאמיר מאכן דעם חשבון מיטן קטן. אויפן קטן זאגט דאך שמואל זאלסטו וויסן, נישט קיין חילוק ווען ער איז געבוירן, סיי פארדעם סיי נאכדעם, ער מעג מיר אייביג שערן אויף חול המועד. לאמיר דאס אריבער נעמען יעצט צו אבלו, זעלבע דין, דער קטן קען מען אייביג שערן, ווען קען איך אים שערן? סיי געבוירן פאר אבילות, סיי געבוירן נאך אבילות, נישט קיין חילוק ווען ער איז געבוירן, אים מעג מען אייביג שערן. און אויב אזוי זאגט ער דאס שטימט זייער גוט. אי אמרת קטן אסור, אבער אויב וועסטו מיר זאגן אז קטן איז אסור, אז ס'איז דא א חילוק ווען ער איז געבוירן, אויב אזוי דארף דאך איבערנעמען דעם חילוק אויך צו אבילות, נמצאת אבילות נוהגת בקטן, און דאס קען נישט זיין, והתניא אונז האבן דאך געלערנט מקרעין לקטן מפני עגמת נפש. און אויב אזוי זאגט ער האב איך א הערליכע ראיה צו שמואל טאקע, אז ביי א קטן איז נישט דא קיין חילוק ווען ער איז געבוירן, חול המועד מעג איך אים אייביג שערן, און איך נעם דאס אריבער טאקע, און די ביי אבילות איז די זעלבע זאך, א קטן מעג איך אייביג, נישט קיין חילוק ווען ער איז געבוירן. און דאס שטימט זייער גוט. פארוואס? ווייל קוקסט דאך ביי קטן, ביי אבילות איז טאקע נישטא קיין איסור, און אויב אזוי איז טאקע זייער גוט. אמר רב אשי, אויף דעם זאגט רב אשי ניין, מי קתני הא אסורין, ווארט דו מאכסט דא א דיוק, און פאר דעם וועסטו יעצט גיין נוצן א ראיה דאס אה, זעסט שמואל ס'קלאפט זייער גוט מיט דיך. נישט אמת. דילמא יש מהן אסור ויש מהן מותר. דאס הייסט הגם די ברייתא זאגט מיר טאקע יעדע היתר וואס איך האב ביי אבילות נעם איך, יעדע היתר וואס איך האב בחול המועד נעם איך אריבער צו אבילות, דאס שטייט. אבער זאגן פארקערט אז יעדע איסור איז אויכעט דא, און דא זעסטו נישט דא קיין איסור, אה ס'שטימט זייער גוט. מוז נישט זיין. קען זיין באמת זאלסטו וויסן, יעדע היתר וואס איז דא בחול המועד נעם איך אויך אריבער צו אבילות. יעדע איסור, קען זיין חול המועד טאקע נישט דא קיין איסור, אזוי ווי שמואל האט געזאגט ס'נישט דא קיין איסור, אבער ביי אבילות איז יא דא א איסור. דאס הייסט צו ברענגען א ראיה פון דא קען איך נישט ברענגען קיין ראיה, ווייל די הא די דיוק וואס דו מאכסט דאס האסטו אליינס צוגעלייגט. דו האסט געוואלט נוצן אלס ראיה, זאג איך קיין ראיה נישט דא. ווייל קען זיין דווקא די חלק פון היתרים נעם איך טאקע אריבער פון חול המועד צו אבילות, אבער די חלק פון איסור, קען זיין אז ס'דא זאכן וואס זענען טאקע מותר חול המועד, ווי למשל א קטן זאגט שמואל, נישט קיין חילוק ווען דו ביסט געבוירן איז עס אייביג מותר, מה שאין כן וואלט עס געווען אבילות וואלט געווען אסור, so צו ברענגען א ראיה פון דא קען מען נישט גיין ברענגען קיין ראיה. זאגט די גמרא ווייטער, אבל אינו נוהג אבילותו ברגל, א מענטש וואס האט דיני אבילות אויף זיך, זאלסטו וויסן ברגל איז נישט דא קיין דיני אבילות, שנאמר ושמחת בחגך, תורה זאגט אונז א מענטש דארף זיך גיין פרייען מיטן יום טוב, יעצט דיני אבילות האבן נישט קיין שייכות צו דיני יום טוב, פארדעם זאלסטו וויסן אויף יום טוב גייט מען נישט האבן דיני אבילות. און ער איז מפרש און ער זאגט אזוי, אי אבילות דמעיקרא היא, אויב דער מענטש איז שוין א אבל פון פאר יום טוב, און יעצט קומט א יובל, קומט א יום טוב, אתי עשה דרבים ודחי עשה דיחיד. קומט די עשה דרבים ושמחת בחגך, שטופט אוועק די עשה פון יחיד וואס ער דארף האלטן דיני אבילות. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ביסט טאקע געווען א אבל ביז יום טוב, אבער יעצט קומט יום טוב, דאס איז עס, מער איז נישט קיין דיני אבילות. ואי אבילות דהשתא היא, אויב אבער יעצט יום טוב, יעצט איז מלא עלינו איינער אוועק, יעצט איז אנגעקומען דיני אבילות, לא אתי עשה דיחיד ודחי עשה דרבים, קומט נישט די עשה דיחיד פון דיני אבילות און שטופט אוועק עשה דרבים. יעצט איז דא א חיוב פון ושמחת בחגך, לאז אפ אבילות, נאך יום טוב ווען מיר רעדן פון אבילות, דעמאלטס עס עס אנהייבן, אבער יעצט אויף יום טוב יעצט הייבט מען נישט אן קיין אבילות. יעצט מען קוקט אריין די ראשונים, די ראשונים רעדן שוין פון דעם, באמת מדאורייתא איז דא בכלל דיני אבילות? ס'איז דא אזעלכע וואס זאגן נאר די ערשטן טאג, די טאג פון די מיתה און די קבירה, אנדערע זאגן די אלע ז' ימים, אנדערע ווילן זאגן בכלל מדאורייתא איז נישט דא קיין אבילות בכלל, ס'איז נאר מדרבנן, איי די עשה די פסוק, רשי ברענגט אויך א פסוק, דאס איז אלעס נאר עשה דרבנן, צו אן אסמכתא, עיין בראשונים פונקטליך וואס איז יא מדאורייתא וואס איז נישט מדאורייתא. זאגט די גמרא נאך א דין, מנודה מהו שינהוג נידויו ברגל, א מענטש וואס מען האט אים אריינגעלייגט אין א נידוי, ווי דער רמב"ם ציילט אויף 24 סיבות פארוואס מען זאל אריינלייגן א מענטש אין א נידוי, לאמיר ברענגען דעם פשוט'ן פשט, דעם לייכסטן פאל, געגאנגען צו בית דין, איינער תובע געווען עפעס פון אים, און למעשה בית דין האט גע'פסק'נט אקעגן אים, און ער שטעלט זיך און ער וויל נישט פאלגן בית דין, לייגט מען אים אריין אין א נידוי. און די שאלה איז יעצט קומט יום טוב, ושמחת בחגך, זאל זיך עס אפהאקן, אלע דיני נידוי, מען קען נישט גיין זיין ד' אמות, קען נישט מאכן קיין ביזנעס מיט אים, זיינע קליידער טאר נישט וואשן, טאר זיך נישט שערן, קומט יום טוב, אלעס האקט זיך אפ. אפשר? און וואס איז די שאלה? לכאורה ווייסט מען דאך ס'איז עשה דרבים, די נידוי איז דאך עשה דיחיד, so וואס בכלל די שאלה דא? תירוץ איז, די גאנצע נידוי איז נישט אזוי א נישט אזוי עשה דיחיד. פארוואס לייג איך מיר אריין אין א נידוי? ווייל איך וויל ווייזן אז בית דין האט א כח. דו גייסט קומען צו בית דין זאלסטו וויסן, וואס בית דין פסק'נט דאס דארף מען אויספירן. און אויב אזוי קומט אויס ווען מען נעמט דעם נידוי און מען צומאכט מען מאכט פורים פון דעם גאנצן נידוי, איז בעצם די גאנצע רבים ליידט פון דעם, די כח פון בית דין איז געווארן שוואך. האסטו גע'פסק'נט, נו וואס קענסטו טון אקעגן מיך? ווען מען ווייזט דא מיט א מענטש איין מינוט ס'איז דא דיני נידוי, איך קען דיך אריינלייגן אין א נידוי, ס'האט א מורא'דיגע כח, איז דאס א זאך וואס איז א ציבור, די רבים איז אינטערעסירט אין דעם. איז פאר דעם דאס ווייטער עשה דרבים אקעגן עשה דרבים. אנדערע ווילן זאגן דאס איז עשה חמור. איז על כל פנים פרעגט דא די גמרא, וואס מיט דיני נידוי? האקט זיך דאס אפ ווען ס'קומט א רגל צו נישט? אמר רב יוסף זאגט רב יוסף, תא שמע, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, דנין דיני נפשות ודיני מכות ודיני ממונות. בית דין קען זיך צוזאמזיצן חול המועד און גיין דן זיין דינים, סיי צו מ'דארף איינעם הרג'נען, סיי דיני מכות, און אזוי אויך דיני ממונות, געלט זאכן. קומט רב יוסף און רב יוסף איז מדייק אז איך קען מאכן דיני ממונות, דאס מיינט צו זאגן אז ואי לא ציית דינא, וואס איז אויב יענער פאלגט נישט דעם פסק דין? איז אוודאי משמתינן ליה, לייג איך מיך אריין אין א נידוי. און אויב אזוי זאגט ער זייער קלאר, די ברייתא זאגט אונז מען קען מאכן דיני נפשות, מען קען מאכן דיני ממונות. אז איך קען מאכן דיני ממונות, זאגט רב יוסף, דאס קומט automatically צוזאמען מיט גיי מאכן נידוי. זעהסט דאך אז איך קען מאכן דיני נידוי אויף חול המועד. און נאך מער, ואי סלקא דעתך אינו נוהג נידוי ברגל, אויב ווילסטו מיר זאגן זיין נידוי, דאס פאלט אוועק ברגל, משום ואתי מעיקרא, אתי רגל דחי ליה, השתא משמתינן ליה אנן? זאגט ער זייער פשוט, קוק נאך מער וויל איך דיר זאגן, אויב ווילסטו מיר זאגן אז יעדע נידוי פון פאר יום טוב קומט יום טוב האקט זיך עס אפ, האסטו א קלער בכלל אז יעצט זאל מען אים קענען אריינלייגן א נידוי? מה דאך אן אלטע נידוי האקט זיך אפ, אוודאי יעצט קען איך נישט מאכן קיין נייע נידוי. אבער די ברייתא שטייט דאך זייער קלאר אז מען גייט מאכן דינים, מען גייט מאכן דיני נפשות, מען גייט מאכן דיני ממונות, דאס הייסט איך קען אלעס מאכן גאנץ נארמאל. און אויב אזוי, דאס מיינט אז מען קען אויכעט מאכן נידוי אויף א צווייטן מענטש, אויב אזוי מיינט עס אויכעט אז אלטע נידויים, אז דאס האלט זיך, אז גארנישט האקט זיך נישט אפ חול המועד. און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דו האסט געפרעגט א שאלה, קומט חול המועד, קומט יום טוב, האקט זיך אפ נידוי צו נישט? זאגט ער ניין אוודאי נישט. אמר ליה אביי, זאגט אים אביי, איין מינוט, וואס איז די ראיה פון דארטן? ודילמא לעיוני בדיניה, קען זיין וואס מען טוט דארטן איז, מען גייט נישט פסק'נען. לעולם זאג איך דיר גיי מאכן א פרישע נידוי, קען איך נישט מאכן. לעולם זאג איך דיר אלטע נידוי האקט זיך אפ. איי דארטן שטייט דאך מען קען מאכן דיני ממונות, מען קען מאכן דיני נפשות, אויף דעם זאג איך דיר ניין ניין ניין, ודילמא לעיוני בדיניה, וואס מען קען דארט מאכן איז נישט צו ענדיגן א פסק דין, מען קען נאר מעיין זיין, מען נעמט דעם מענטש און לאמיר צונעמען זיין פסק, וואס איז די הלכה מיט אים, וואס גייט מען טון מיט אים, מען גייט אים הרג'נען? מען גייט אים געבן מכות? מען גייט אים מחייב זיין ממון? נישט יעצט אויף חול המועד, נאך יום טוב וועט מען דאס מאכן. און אביי טענה'ט דאס מוז זיין פשט, ווייל דאי לא תימא הכי אויב וועסט נישט לערנען אז דאס איז פשט אין די ברייתא, וועל איך דיר זאגן אזוי, דיני נפשות דקתני, ס'שטייט דאך אז מען קען אויך מאכן דיני נפשות, איז הכי נמי דקטלינן ליה? עס צו זאגן okay, מ'האט גע'פסק'נט, איינמאל גע'פסק'נט דארף מען נאך אויספירן דעם פסק דין אויכעט, און דאס דארף מען גלייך מאכן. און אויב אזוי, עס צו זאגן אויף חול המועד גיי איך אים הרג'נען? איך האב א פראבלעם מיט דעם. פארוואס? והא קא מימנעי משמחת יום טוב. די דיינים זיי אליינס דארפן זיך מצער זיין משמחת יום טוב. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט רבי עקיבא אומר, מנין לסנהדרין שהרגו את הנפש, די סנהדרין פון 23 וואס זיי קענען הרג'נען את הנפש, ווי ווייס איך אויף א טאג וואס זיי האבן געהארגעט איינעם, שאין טועמין כל אותו היום, אז יענעם טאג קען מען נישט עסן, תלמוד לומר לא תאכלו על הדם. אויב אזוי קומט דאך אויס אז דו זאגסט מיר אז מען קען איינעם גיין הרג'נען, און ווען די ברייתא זאגט מען קען מאכן דיני בתי דינים, מיינט עס אפילו אויספירן דעם פסק דין? מיינט עס אז יעדער וואס האט מען גע'פסק'נט להריגה דארף מען יענעם טאג נעמען להריגה? אבער דאס מיינט אז די דיינים אליינס פאר זיך דארפן זיך גיין מצער זיין ווייל זיי קענען נישט גיין עסן. איי מינוט ס'איז דאך א פראבלעם דאס, מען קען זיך נישט גיין מצער זיין אויף חול המועד, ושמחת בחגך. און אויב אזוי קען דאך נישט זיין אז מען מיינט דארטן אז מען קען טאקע אויספירן דעם פסק דין, ווייל דער פסק דין involve ט אויך צער פאר די דיינים, און דאס קען איך נישט מאכן. אלא מאי מוז דאך זיין, אלא לעיוני בדינייהו. אלא מאי ווען מען רעדט פון מיתה, רעדט מען פון בתי דינים וואס מען גייט נישט נאר מעיין זיין אינעם דין, נישט גיין פסק'נען אינעם דין. און אויב אזוי הכי נמי דא אויך ווען ס'שטייט מען קען מאכן דיני ממונות, מיינט עס נאר לעיוני בדינייהו, מעיין זיין אינעם פסק דין, אבער גיין אויספירן דעם דין, איינעם אריינלייגן אין נידוי, אוודאי נישט. און אויב אזוי זאלסטו וויסן, גיין מאכן דיני ממונות קען איך נישט. גיין מאכן נידוי קען איך נישט. א אלטע נידוי, אה דאס האקט זיך אפ אפשר. און פון דעם די ראיה וואס דו ברענגסט פון דארטן, נידוי האקט זיך יא אפ, נידוי האקט זיך נישט אפ, קיין ראיה פון דארטן קענסטו נישט ברענגען. איז אמר ליה, זאגט רב יוסף צו אביי, אם כן נמצאת מענה את דינו. אויב זאגסטו מיר אז מען רעדט דא נאר, מען גייט אדורך נעמען דעם מענטש וואס איז זיין הלכה, אבער למעשה מען גייט עס נישט אויספירן, מען גייט נישט געבן דעם פסק ביז נאך יום טוב ערשט. זאגט ער אבער אזוי, אם כן נמצאת מענה את דינו. ביסט מורא'דיג מצער דעם מענטש. שטעל פאר דער מענטש ווייסט אז דא איז דא א שאלה פון דיני נפשות, דארף מען אים יא הרג'נען דארף מען אים נישט הרג'נען, בית דין קומט זיך צוזאם אויף חול המועד, זיי מאכן אפ ביי זיך, מען גייט נישט פסק'נען, מען גייט ערשט פסק'נען נאך יום טוב. קענסט דיך פארשטעלן די צער פאר דעם מענטש וואס ער גייט דא אדורך, בין איך יא חייב מיתה, בין איך נישט חייב מיתה, וואס איז געווען די פסק דין? אוודאי קען מען דאס נישט טון. און פאר דעם גיין שלעפן אזא פסק דין, דאס קען איך נישט טון. און פאר דעם זאגט ער אלא וואס? און פאר דעם זאגט ער פיין, איך הער דיין טענה, אבער זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט ער, זאגט רב יוסף, איך וועל דיר מסביר זיין וואס יא, דו האסט געהאט א פראבלעם אז אויב גיי איך מאכן א פסק דין, עלן זיך די דיינים מוזן מצער זיין, זאגט ער אויף דעם איז דא אן עצה, אלא דאתו מצפרי ומעייני בדינייהו, אז אינדערפרי קומען זיך צוזאם, און מען גייט מעיין זיין יעצט אינדערפרי וואס גייט מען טון מיט יענעם מענטש, ועיילי ואכלי ושתו כולי יומא, יעצט גייען אהיים, דער בית דין גייט אהיים, און דורכן טאג קענען זיי עסן קענען זיי טרינקען, והדר אתו בשקיעת החמה, און שפעטער קומען זיי צוריק בשקיעת החמה און זיי גייען געבן דעם פסק דין, פארשטייט זיך ממש פאר שקיעה, אז מען קען נישט הרג'נען ביים שקיעה. אבער דעמאלס קומען זיי זיך צוזאם נאכאמאל, וגמרי לדינייהו, און זיי ענדיגן דעם פסק דין, וקטלי ליה, און מיט דעם האב איך פארדינט אלע זאכן. און פאר דעם זאגט אז לעולם זאגט מיר די ברייתא, מען קען מאכן דינים אויף חול המועד. דינים פון מיתה קען איך מאכן אויף חול המועד. איי בית דין איז זיך מצער? ניין, ס'נישט דא קיין צער פאר בית דין. דו ווייסט פארוואס? ווייל ס'איז דא א שטיקל break אינצווישן, און פאר דעם בית דין קען אהיים גיין, מ'קען עסן, מ'קען טרינקען, מ'קומט ממש נאר סוף טאג, so דאס הייסט נישט קיין צער. דער מענטש אליינס האט אויך נישט קיין צער, ווייל מ'שלעפט נישט זיין פסק דין. אויפן טאג היינט באקומסטו דיין פסק דין. און פאר דעם פיר איך טאקע אויס, דאס הייסט איך מאך דעם גאנצן דין אויף חול המועד. און אויב אזוי, אזוי ווי דעם דין לגבי מיתה מאך איך אלעס היינט, איז אויב אזוי אויך די דינים לגבי ממונות מאך איך אויך אלעס היינט, אלעס אויף חול המועד. און פאר דעם דאס מיינט אויך אז אויב פאלגסטו נישט, וועל איך דיך אריינלייגן אין נידוי היינט אויף חול המועד. און אויב אזוי פארשטיי איך אויך, ווי קען דאס זיין ווען אלטע זאלן זיך אפהאקן, קען איך אריינלייגן נייע נידוי? אלא מאי אלטע האקן זיך נישט אפ. און פאר דעם זאגט רב יוסף זאלסטו וויסן, קען איך ברענגען א ראיה פון דארטן, יעדע נידוי וואס איז געווען, קומט די רגל ווערט נישט אפגעהאקט, ס'פארט גאנץ נארמאל ווייטער. אלעס פארט גאנץ נארמאל. און פון ווי האב איך א ראיה? די ראיה איז פון דא אז איך קען מאכן דיני ממונות אויף חול המועד. אז איך קען מאכן דיני ממונות, מיינט עס אויך אז איך קען עס אויספירן אינגאנצן אויב יענער גייט נישט פאלגן, און איך קען אים אריינלייגן אין א נידוי, און פון דעם זאגט רב יוסף זאלסטו וויסן ס'האקט זיך נישט אפ. אביי איז נישט געווען צו צופרידן מיט די גאנצע זאך און זאגט אה מען קומט אהיים מיט די מסביר און זאגט אביי האט נישט ליב געהאט די זאך וויל אביי ברענגען א צווייטע ראיה און ער זאגט די ראיה וואס דו האסט מיר יעצט געברענגט רב יוסף איך קען עס נישט אננעמען אבער איך וועל דיר ברענגען א אנדערע ראיה אפשר תא שמע אונז האבן דאך געלערנט אין אונזערע משנה ומנודה שהתירו לו חכמים האט ער פארשטאנען די משנה זאגט אונז א מנודה וואס מען האט מתיר געווען חכמים האבן מתיר געווען זיין נידה יעצט אויף חול המועד קען ער זיך גיין שערן. האט ער פארשטאנען, דאס נישט specifically פאר דעם מענטש האט מען מתיר געווען זיין נידוי, נאר חול המועד ווערט עס פשוט בטל. וויל ער ברענגען א ראיה פון דארטן, זעסטו דאך פון דארטן אז נידוי האקט זיך יא אפ, און דאס זאגט דאך די משנה, אזא סארט מענטש קען זיך גיין שערן אויף חול המועד. אמר רבא זאגט רבא ניין, מי קתני שהתירו חכמים, וואלט ווען געשטאנען שהתירו חכמים, אז נידוי, אלע מענטשן וואס זענען נידוי, אה, קומט חול המועד, evaporate, ס'פאלט אוועק, קענען זיך יעצט שערן די ערשטע מאל, וואלסטו געווען גערעכט. אבער שהתירו לו חכמים קתני, אים האט מען מתיר געווען. דער מענטש אליינס, זיין נידוי איז אוועקגעפאלן. פארוואס? ווייל דאזל ופייסיה לבעל דינא האט איבערגעבעטן זיין בעל דין, ואתו קמיה דרבנן ושרו ליה. האבן רבנן געזען ער האט אויסגעפירט דעם פסק דין, קען מען עס מתיר זיין זיין נידוי. און אויב אזוי דווקא פאר אים, זאגט די משנה, א מענטש וואס פאר אים אליינס האט מען מתיר געווען די נידוי, אויב אזוי זאלסטו וויסן, ער קען זיך גיין שערן חול המועד. יעדער אנדערע, ניין ער האלט ווייטער די דיני נידוי. און פאר דעם אביי וואס דו ווילסט ברענגען א ראיה פארקערט, זאג איך דיר ניין פון די משנה נישט קיין ראיה, און פאר דעם זאגט אביי, איך האב נישט קיין קלארע וועג צו מסביר זיין, איז יא דא דיני נידוי, נישט דא דיני נידוי אויף חול המועד. אביי איז נישט מפרש ברענגט נישט קיין ראיה צו גארנישט נישט. אבער רב יוסף האט געפסקנט זאלסטו וויסן ניין! ס'האלט זיך ווייטער אן. חול המועד איז נישט מבטל דיני נידוי. גייט די גמרא צו נאך א שלב און פרעגט די גמרא מצורע מהו שינהוג טהרתו ברגל, דער מצורע וואס מיט אים? ווען ער האט דיני מצורע, ער דארף זיצן דרויסן בדד ישב, אלטע קליידער, דארף זיך צודעקן, די אלע סארט דינים, וואס איז ברגל פאלט עס אוועק צו נישט? אמר אביי זאגט אביי תא שמע, קוק אין אונזער משנה שטייט דאך, והנזיר והמצורע העולה מטומאתו לטהרתו. זעה איך דאך אבער, דווקא ער, וויבאלד ער איז זיך יעצט מטהר, קומט יעצט פונקט די צייט וואס ער איז זיך מטהר איז צוזאמגעפאלן מיט חול המועד, איז ער מעג זיך גיין מטהר זיין, קען זיך גיין שערן, אבער הא בימי טומאתו נהיג. אבער אויב וואלט עס נישט געווען פונקט די זעלבע צייט יעצט, אוודאי פארט עס ווייטער, און פון דעם זאלסטו וויסן דיני מצורע האלט זיך אן אויף חול המועד ווייטער גאנץ נארמאל. און אויף דעם טענה'ט די גמרא ניין דאס איז נישט קיין ראיה, ווייל לא מיבעיא קאמר, אפשר קען מען עס אויסטייטשן א וועג פון א לא מיבעיא, לא מיבעיא בימי טומאתו דלא נהיג, אוודאי ווען ס'איז אין א פאל וואס בימי טומאתו, אוודאי האקט זיך עס אפ temporary גייט אוועק דא יעצט די צייט פון מצורע. אבל לטהרתו נגזור, כ'וואלט אפשר אבער געמיינט, אויב דיין צייט וואס דו דארפסט זיך מטהר זיין פאלט פונקט יעצט אויף חול המועד, וואלט איך אפשר געזאגט איין מינוט דו זאלסט זיך נישט גיין שערן, שמא ישקה קרבנותיו, ווייל אפשר העט עס פונקט זיין די לעצטע טאג פון די חול המועד, די קרבנות דארף מען דאך ברענגען א טאג שפעטער אויפן אכטן טאג, עט עס פאלן אויף יום טוב וועט אפשר מיינען מ'קען מקריב זיין די קרבנות אויף יום טוב אליינס. קא משמע לן אויף דעם זאגט ער ניין איך האב נישט קיין פראבלעם דערמיט זאלסטו וויסן, איז חול המועד געפאלן די צייט דארפסט דיך מטהר זיין, אוודאי גיי דיך שערן, קרבנות? אויפן אכטן טאג קענסטו נישט ווייל ס'איז יום טוב, עס איז מאכן נאך יום טוב, אבער א פראבלעם פון ישק קרבנותיו דאס האט מען נישט. אמר רבא זאגט רבא, ווייסט וואס איך וועל דיר פרובירן צו ברענגען א ראיה, תא שמע, והצרוע, אין פסוק שטייט והצרוע, און דאס קומט צו זאגן לרבות כהן גדול. כ'וואלט געמיינט אז די כהן גדול האט נישט קיין דיני צרעת, ווייל ביי אים שטייט דאך את ראשו לא יפרע, און אויב אזוי שטייט דאך אז ער טאר נישט לאזן וואקסן זיין האר, וואלט איך געמיינט אויף אים קען קיינמאל נישט חל זיין דיני צרעת. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן והצרוע, דאס ווארט צרוע דארט אין פסוק איז איבעריג, און פון דעם לערן איך אויס אז אפילו א כהן גדול קען ווערן א מצורע. והא כהן גדול כל השנה כרגל לכולי עלמא דמי. די כהן'ס גאנצע יאהר איז אזוי ווי די דיני חול המועד, אזוי ווי דיני רגל פון יעדע גאנצע וועלט, דתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין די משנה, כהן גדול מקריב אונן ואינו אוכל, א כהן גדול קען ווייטער מקריב די עבודה, עסן קרבנות דאס קען איך נישט, דאס הייסט האט בעצם אזעלכע דיני רגל. און ס'פאלט אלעס אוועק. און אויב אזוי, שמע מינה, זעה איך דאך פון אים אז נאך אלץ קען אפילו בעצם ביי אים א גאנץ יאר האט די זעלבע דינים ווי א ווי א חול המועד, ווי א מועד פון א פון א נארמאלע מענטש א גאנץ יאר, און שמע מינה נוהג צרעתו ברגל שמע מינה, זעה איך פון דארטן אזוי ווי דער כהן גדול ער קען יא אריינפאלן און ווערן צרעת, כאטשיג וואס זיינע דינים זענען אייביג לגבי אבילות האט נישט קיין דיני אבילות, ווייל איך זעה דאך ער קען ווייטער מקריב זיין קרבנות, ער קען עס אפשר נישט עסן אבער ער קען מקריב זיין קרבנות, א נארמאלע אבל וואלט נישט געמעגט מקריב זיין קרבנות, נאר וואס א נארמאלע אבל ווען עס קומט א רגל דעמאלט שטופט עס אוועק און אבילות פאלט אוועק, איז כאילו ביים כהן גדול פאלט עס אייביג אוועק, א גאנץ יאר דאס אוועק געפאלן, דאס הייסט די גאנצע א כהן גדול האט א גאנץ יאר רגל כאילו, און נאך אלץ זעה איך אז ער קען פאלן אין א מצב פון צרעת. אויב אזוי שמע מינה זעה איך פון דא, זאלסטו וויסן אפילו עס קומט א רגל איז דאס נישט בכח אוועקצושטופן דיני צרעת, און פאר דעם די מצורע מוז ווייטער גאנץ נארמאל אנגיין, אפילו עס איז יום טוב, האלט זיך עס גאנץ נארמאל און גארנישט טוישט זיך נישט פאר אים.